Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li tariqihil qawim, wa faqqahana fi dinihil mustaqim, wa afhamana min ilmil ulama'i dzawil fadlil jasim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ainin na'im, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin azim. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Al-ayah. Wa qala an-nabiyul akram wal habibul a'zam, "Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman." Rawahu Abu Syekh. Amma ba'd. Ashabul fadilah wal karamah, para alim, para ulama, wa akhassu bidzikri wa ta'zim, al-mukarram wal muhtaram Kiai Al-Hajj sè dhâri Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Al-Hajj sè dhâri sè abdhina molja'aghi, pangasuh madrasah Al-Mukarram Kiai Al-Hajj, asarta para kiai sè laèn, matta'akumullahu tiwala hayatikumus sa'idah. Sè abdhina molja'aghi para asatid wal asatidah sè rabu dâ' ka'dinto tempat. Sè ka'dimma abdhina ta' bisa nyebbhut asmana tong persèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhimèpon. Sè abdhina molja'aghi para seppo pamoka agama, tokoh masyarakat, instansi aparatur umara, baik sipil maupun ABRI, TNI, Polri, kong-langkong Bapak Kepala Desa setempat serta staf-stafèpon. Sè abdhina molja'aghi para wali santri, para undangan, Bapak Ibu hadirin hadirat, santriwan santriwati sè berbahagia. Langkong dhimèn ngèrèng padâ amojhi tor asokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma neng sa'at mangkèn ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan ampon èparèngè nè'mat taufik sarta ma'unahèpon, sarofa'aghi nè'mat sehat wal afiat, utamana nè'matul Islam wal iman, sehingga kaulâ sareng panjhennengngan bisa ngarabuwi jhughân bisa bermuwajahah neng ka'dinto tempat sè insyaallah penno kalabân barokah bân maghfirah. È dâlem rangka haflatul ikhtibar wal imtihan neng madrasah. Semoga acara sa'at mangkèn ka'dinto bisa terlaksana tanpa hambatan sareng halangan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu, semoga tettep èatorraghi sareng Allah Ta'ala dâ' Kanjeng Ghustè Khatamin Nabiyyin wa Imamil Mursalin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalabân sabâb rabuna beliau, kaulâ sareng panjhennengngan èbhâkta dâri zaman jahiliyah menuju dâ' zaman Islamiyah, saperti sè èrassa'aghi neng sa'at mangkèn ka'dinto. Semoga kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè salalu istiqomah è dâlem alakowaghi ajaran beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nyopra èlmo mènangka sèttong kawâjibhân sè èwâjibhaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sadhâjâna orèng Islam, baik lakè' otabâ binè'. Jhughân nyopra èlmo ka'dinto sanget utama bân rajâ ghânjhârânna, saperti sè èdhâbuwaghi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja fi talabil ilmi, fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a." Sartèpon pasèra orèng sè kalowar dâri compo'na karna nyopra èlmo syariat, maka orèng ka'dissa' bhâkal Maka orèng ka'dissa' bâdâ è jhâlân Allah sampè' abâli ka compo'na. Maksod dâri hadis panèka jellassaghi tentang kautamaan nyoprè èlmo syariat bân laènna. Karna amal kabhâghusân tanpa onèng èlmona, maka ètolak, ta' ètarèma, saperti sè èdhâbuwâghi Ibnu Ruslan è dâlem kètab Zubad, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Dhâddhi ngèrèng neng sa'at mangkèn ngajhi dâ' para alim ulama sè bhâkal aparèng sèraman èlmo dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, jhâ' sampè' sia-sia'aghi kasempadhân ka'dinto, sopajâ tojjhuwân dâri compo'an onto' nyoprè èlmo tercapai, bân semoga èlmo sè bhâkal èkaollè dâri para alim ulama amanfaat bân anambâi dâ' lebbi semangat dâlem ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè abdhina molja'aghi, bhâdhân kaulâ atas asma wakil ketua panitia Haflatul Ikhtibar wal Imtihan, ta' loppa mojhi bân asokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sa'at samangkèn bhâdhân kaulâ èparèngè kakowadhân bân kasempadhân kaangghuy abâdâ'aghi acara ka'dinto è dâlem rangka Haflatul Ikhtibar. Semoga dhâddhi tambâna ibadah sè ètarèma sareng Allah. Amin. Para rabu, hadirin wal hadirat sè abdhina molja'aghi, bhâdhân kaulâ atas asma wakil ketua panitia Haflatul Ikhtibar mator sakalangkong atas rabuna panjhennengngan sadhâjâ, para seppo, wali santri, sarta para undangan, kong-langkong para alim ulama, sampon kasokan ngarabuwi undangan bhâdhân kaulâ, sanaos neng dâlemma padâ andi' kasibukan bâng-sèbâng, kasokan alowangngaghi bâktona onto' hadir dâ' ka'dinto tempat. Semoga sareng Allah èbâlessa kalabân ghânjhârân sè agung. Amin. Saka'dimma rabuna panjhennengngan panèka aropa'aghi sèttong kahormadhân, tor amentengngaghi dâlem sadhâjâna parkara kabhâghusân sè ta' nyalèmpang dâri syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân bhâdhân kaulâ mator sakalangkong atas sadhâjâna bhântowan bân dhukungan dâri para tarètan tor bhâlâ, tatangghâ jhughân wali santri sè ampon abhânto kalabân tenaga, pèkkèran bân laènna kaangghuy talaksana tor sukses acara è sa'at mangkèn. Amarghâ bilâ tadâ' dhukungan bân bhântowan dâri panjhennengngan sadhâjâ, maka bâdâna acara ka'dinto bisa èpastèyaghi coma karè rencana bisaos. Alhamdulillah, kalabân bâdâna dhukungan, bhântowan bân kakompaghân panjhennengngan sadhâjâ, acara bisa terlaksana sè èrassa'aghi tor katèngalan. Semoga sadhâjâna ka'dinto ngaollè bâlessan dâri Allah è dhunnya otamana è akhèrat, sarta ètolèsa otabâ ècatet amal sholeh è ajunanna Allah. Amin. Bân jhughân bhâdhân kaulâ ngajhâk dâ' sadhâjâna para hadirin wal hadirat, tor tarètan muslimin muslimat, sami-sami mèrengngaghi atas sadhâjâ pan-saponapan èlmo sè bhâkal èsampayaghi sareng para muballigh otabâ para alim ulama sè berkesempatan hadir neng sa'at mangkèn. Moghâ-moghâ sadhâjâna dhâddhi tambâna kabhâghusân dâ' kaulâ sareng panjhennengngan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè terakhir, mator ta' langkong atas sadhâjâna kata'parjhughân sè ampon kaoladhân bân sè ta' kaoladhân dâ' para ajunan sadhâjâ, para undangan otamana para alim ulama, bâik aropa'aghi tempat hidangan sarta pelayanan sè korang nyamporna'aghi dâ' para rabu sadhâjâ, amarghâ namong saka'dinto bâdâna tor kamampowan bhâdhân kaulâ. Sanajjân pangaterro masamporna'a, namong manossa coma arencana bisaos, tapè Allah sè amastèyaghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pangarep bhâdhân kaulâ semoga acara panèka bisa aparèng manfaat dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, khusussa bân dâ' sadhâjâna muslimin wal muslimat umumma, sarta bisa masemangat è dâlem ajuwang manoju dâ' al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Amin. Dhân kaulâ pribadi, korang lebbina jhughân sala lopodhâ bâik aqwal otabâ af'al, nyo'on sapora sè ta' terbatas. Wal afu minkum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.